Simna constituency ni bisingo klainai Hezamara RD block ni Dumrakarik bisini Tishakma Kamio Laithangma Salo Trijanai Chatolaxmi Devrmani Nukungo Bini Kaksang Pana Klaina Bagai MLA Bisheketu Devrmani Bishingti Subazaka Arwa Tangi Manjagika YTF ni Shodor District Organizing Secretary Others Devrma YTF Block Committee ni President Salman Devrma di Sodor District ni Vice President Abhijit Devrma akosong abuna karibo blogi manjaka gabangma tibramothani adong rok Sini bubagrani nakal mumbai bini hamza mumbai bahai ke diprasarong no permanent solution demand amune bagai ai tongta agjamonti sini hapung hatai yongti hai sini tong konai porro sini norok nukha lama rok nukha tui rok na kosto nongna ma bere si kosto jeng nugi phayo Hanbai no, tini coba karena ini ongkori nungsung jod to sikla botol rok, Maharaja ni sengkrak rok, seng kami habai bot bini dago mumbai seng coba sok kali jauh. Mesti sehingga nahu. Gai seng bona hamza gai seng sin to bona hamza. Gai media person no, seng tini Dumrakarik bisini andaro Tichakma kami, tini yong Jaganaran Devrmani Nukungo Paisopota, Laithana Salo Bini Logison, Kitanga Kawasan Yakar Plantanga, Gai Jung Tini Oro Bubagrani, Nikol Mumbai, they Jot to Simnani YTF Ungai, Jung Chikon Subasurina, Pakayong Nukungo, Kana Gana Buzon, Kana Gana Buzon Kalane, or Titanai Ni, Gai. Jeng joto YTF ini orang cikon secoba surina hin paikan. Engkai ang joto cini diprasar rongno te YTF rongno te cini o constituency ni borok tong nai rongno ang cikon se message dinamu sunggo. Je jeng hamjang ma rike hamjang ma mannai jeng borong cuba ma tongkai cuba sumannai. Omtikai no jeng thansane dige cini yapri selainai. Obona ang sanamu sungo cini joto Simna Eknong constituency te joto cini tiprasarong no ang sanamusumo te cing tini o chubas hani cini borom ganang bishuketo MLA bo cingno chubakha no belai chubakha te bubagrani guide by bubagrani hamjangma baina singo sekai phandewe sing sengkrak rok samungkhai tonglai jao gai yong tini cing chikon sa chubasu no ri phemani nang bahayang jaka kisa cini media person no saikhnadi সম্পূর্ণ শান্তি homsustong kang mati nyam bilai hamza ko mati khen sing tong la nya nang nai bilai khe hamza ka ang suba suru phaiya ang bilai hamza ka mati khen tong na ni mati khen cha na ang bilai khe hamza ka belai ka hamba yong no bilai khe hamza kai tabok sangsar no kaham kai je kathang tongnai rok phana sing thansa kai tonglai tei dul tonglai nang thung angkai te o sangsaro jotono norong ni family norong ni poribar hamari man nang thung tei jeng YTF jeng sikla bodol rok tei chini TTD se hapang ni theke bahai ke norong ni poribar no norong ni family no jeng bahai ke te tui dul man jeng bwskang ni salobot wansuk lainai abono tui belai ke hambai